Республикабытыгар ырыа күнэ үһүс сылын бэлиэтэнэр. Ырыа куттаах саха киһитэ бу күнү үөрэ ылынан, сайын кэлиитин ылбаҕай ырыанан айхаллыы көрсөр. Тааттаҕа ырыа күнүн хайдах бэлиэтээбиттэрин кэлэр сюжекка билсиҥ. Үһүс сылын ыытыллар бэлиэр дьон ылыммыт ырыа күнэ халлаан саппаҕыран, тыалыран Сарыал кииҥҥэ тэрилиннэ. Манна уһуйаан кырачааннарыттан саҕалаан аҕа саастаахтарга тиийэ үтүмэн киһи муһунна. Сибэкки, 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 сибэкки. Оо, долгуйбаттар, үөрэммиттэр, үчүгэй бааты туттан киирэннэр, музыкаларын истэннэр ылаатылар. Константин Макаров салайар ырыа бөлөҕө Кыайыы 70 сылынан анаан таҥас тиктэрэн, араас конкурстарга ситиһиилээхтик кыттан, бу да сырыыга ырыаларын чаҕылхайдык толордулар. Мин эһэм ыллаана элбэх ырыаны суруйбута. Кини ыллаана Кими? Игнатий Сивцев. Папам эмиэ хоһоон айааччы. Ото ыллааччы. Үс сүүсчэкэ ырыа куттааҕы түмпүт бу сэргэх тэрээһин ылбаҕай ырыа барахсан санааны сайахыыр, куту-сүрү көнньүөрдэр, үтүөҕэ кынаттыыр күүһүн өссө биирдэ итэҕэттэ. Ырыаттан олох аргыһа. Холобура, ырыа, ырыаны ыллыыр киһи ис, ис туруга чөл буолар, ыраас буолар. Хайдар оттон ырыа киһи, киһини наһаа элбэххэ үөрэтэр дии саныыбын. Онон ырыа, биллэн туран, бу биһи олохпутугар олох сүдү күүс диэххэ наада. Ырыа күнэ хас да көлүөнэни иһитинниир доргуччу ырыанан түмүктэннэ. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.